Vamos a jugar a los animales. Vamos a jugar a los animales. Vamos a jugar a los animales. Vamos a escucharlos tú y yo. Hola, chicos, les voy a contar algo súper interesante. Les cuento que yo hace mucho tiempo atrás me fui de paseo. Sí, me fui de paseo y ¿saben qué llevé conmigo? Pues llevé esto. ¿Ustedes saben qué es? Pues les cuento que es una cámara fotográfica. Sí, con ella pude tomar muchas fotos, así. Chic, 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 chic. A ver ustedes, sonrían. Chic. A ver, otra sonrisa. Chic, chic. ¡Ay, qué lindos que salen! Pues con esta camarita yo pude tomar muchas fotos al lugar donde fui. En ese lugar vivían muchos animales. Sí, voy a mostrarles ahora cuáles son esas fotos que pude obtener. Miren, por ejemplo, yo le tomé la foto a este animal. ¿Ustedes saben cómo se llama? Este animalito se llama perro. A ver, chicos, ustedes repitan. Perro. Mírenlo, ve. Este es mi amigo el perro. A ver, perro. ¡Oh! Muy bien. Pues no solamente a él le tomé fotos, también le tomé a otro amigo. Miren, él es mi amigo gato. A ver, chicos, todos repetimos, gato. A ver, no los escucho. Gato. Muy bien. Sí, chicos, es nuestro amigo el gato. Pero también le tomé la foto a otro amigo. ¡Oh! Sí, mírenlo. Es nuestro amigo el caballo. A ver, repetimos. Caballo. A ver ustedes. Muy bien, caballo. Ahora, por aquí, aparece otra amiga. ¡Oh! ¿Quién será? ¿Quién será? Sí, es nuestra amiga la vaca. A ver, repetimos. Vaca. Muy bien, chicos. Vaca. ¡Oh! Por aquí también está la fotografía de mi amiga la gallina. Repetimos, gallina. No los escucho. Ahora sí, gallina. Y ahora, la última foto que puedo obtener de nuestro amigo el chancho. A ver, repetimos, chancho. Muy bien, chicos, chancho. Ahora sí, ¿ustedes saben qué sonido es el que pueden emitir ellos? ¿Ustedes estarían dispuestos a lograr imitarlos? Pues vamos a comenzar, ¿sí? Chicos,
Ahora vamos a imitar el sonido que imiten cada uno de ellos. ¿Les parece? Pues vamos a comenzar con nuestro amigo el perro. A ver, ¿cuál es el sonido que hace el perro? A ver ustedes. Vamos a decirle que nos ayude, ¿ya? A ver. ¡Ah! Muy bien, chicos, así. Así es como se comunica nuestro amigo el perro. Ahora, vamos a escuchar a nuestro amigo el gato. A ver, atentos. ¿Lo escucharon a mi amigo el gato? ¡Sí! Así es como maulla mi amigo el gato. Ahora vamos a escuchar a nuestra amiga la vaca. No olvides que tienes que tratar de imitar su sonido, ¿ya? ¡Ah! ¡Sí! Nos habló nuestra amiga la vaca. A ver, ustedes, quiero escucharlos. Muy bien. Perfecto, chicos. Ahora vamos a escuchar a nuestra amiga la gallina. Nuestra amiga la gallina nos está saludando. Ahora es el turno de ustedes. A ver, salúdenla también. ¿Quieren que los ayude? A ver. Chau, chau, gallina. Ahora es el turno de nuestro amigo el chancho. ¿Quieren escucharlo? Aquí está. Oy, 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 oy. A ver ustedes, chicos. A ver, inténtenlo. Miren, y van a tratar de colocar su dedito aquí, en la nariz. Y comenzamos. Oy, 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 oy. ¡Es nuestro amigo el chancho! Y le decimos chau, chau, chanchito. Pues ahora, ¿qué vamos a hacer? Vamos a trabajar, ¿cómo? Tratando de imitar la forma de caminar de cada uno de ellos. ¿Les parece? Yo sé que ustedes son niños súper hábiles y lo van a saber hacer. Chicos, ahora, ¿qué vamos a hacer? Miren, yo les voy a mostrar la imagen de nuestro amigo, el perro, y nosotros vamos a imitar su manera de caminar. ¿Sí? Entonces comenzamos. Nuestro amigo el perro, ¿cómo camina? A ver, todos lo hacemos. Comenzamos a gatear por todo. ¿Ves? Y hacemos el sonido que ellos realizan. A ver. ¡Bravo! Ahora vamos a hacer lo mismo con qué? Con nuestro amigo el chancho. Todos haciendo el sonido del chancho. Oy, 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 oy. A ver. Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. ¡Bravo, chicos! Ahora, ¿qué nos toca? ¡Oh! De nuestra amiga la gallina. ¡Bravo! Y ahora, por aquí está mi amigo el gato. ¿Y el gato qué sonido hace? Comenzamos. Miau. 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 Miau.
chicos! Ahora sí, chicos, es hora de despedirnos. Nos vamos a despedir con la manito arriba y nos decimos ¡chao, chao! ¡Mua!